Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norok hwnkhe tong ang Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tini May 19 salmari swrangsalo TTAADC haphangni kwtal chongjak BJP ni MDC rok bai malaikha montri okra Biplab Kumar Deb. Tini May talni 19 salmari swrangsalo TTAADC haphangni chongjak kwtal BJP ni MDC rok bai malaikha montri okra Biplab Kumar Deb. BJP ni kwtal MDC rokno risa bai lamsogwi nakha. Haphangni hamkrai rijak joto samung ADC amchaio tongnai lukurokni thanio sogwinani bagwi nangkukmani kok lam salaikha MDC rok bai. Montri bokhorok Narendra Modi ni slogan, "Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas" no twi hamkraini samung tangnani bagwi kok kwcharkha montri okra Biplab Kumar Deb. প্রথমেই আমি আদরণীয় রামপদ জমাতিয়া, বিধায়ক বাগমা, এবং তার সঙ্গে সঙ্গে নবনির্বাচিত ভারতীয় জনতা পার্টির যে 10জন এমডিসি রয়েছেন, আর আমাদের সঙ্গে সিএমও সেক্রেটারি প্রশান্ত গোয়েলজি, আপনাদের সবাইকে আমি সাধুবাদ জানাই, শুভেচ্ছা জানাই। এটা পুরো দুনিয়াব্যাপী করোনার একটি প্রাদুর্ভাব। এডিসি নির্বাচন অনুষ্ঠিত হয়েছে। Tini Jampuijala amchaini Bwkhwrwi Community Hall nogo montri NC Debbarma koklam pandao thangkha, phiya achomsa NC go back hwnwi chiriklai khorang sokomlaikha amchaini lukurok. Tini Jampuijala amchaini Bwkhwrwi Community Hall nogo montri NC Debbarma koklam pandao thangmani, phiya achomsa lamao NC go back hwnwi chirik khorok wnglaikha amchaini lukurok. O patithani Tipra Mothani yasi surmung bai khlaijakha hwnwi kok kasakha, phiya kubui kubui da Tipra Mothani yasi surmung bai eba dagimung bai wngkha swngmung achai tongo tabuk. Patimani yagulo montri NC Debbarma koktwmani kuthumung bwskango Jampuijala amchaio ur patima twi khuk khengkha tei sakha, "Ano bwtharna khe bwthardi, ani chaya tongkhe." দেখছে, আপনাদের মাধ্যমে জনগণ আরো জানবে। কাজেই এটার জন্য আমার নিজের আত্মরক্ষার জন্য, অমুকের জন্য আমার কোনো প্রয়োজন নাই। প্রয়োজনে আমাকে মারুক, মেরে ফেলুক। আমি যদি কোনো ভুল করে থাকি, আমি যদি anti public interest কোনো কাজ করে থাকি, আমার শাস্তি হোক। আমি আমার সাফাই গাইব না। সারা জীবন যে কাজ করলাম, তার জন্য আমি সাফাই গাইব না। এই যে কিছু গুন্ডা, মস্তান, এই যে অসামাজিক কার্যক্রম যারা করে, তাদের কাছে যদি আমার জীবনটা যায়, যাক, যাক, এই কথাই। আজকে আপনার উপর যে আক্রমণ হয়েছে, আপনি বললেন একটু আগে যে তিপ্রা মথার জন্য তো ওরা এসে আচ্ছা, তিপ্রা মথার যিনি সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর মানিক্য, বিষয়টি ওনাকে কি আপনি জানিয়েছেন? হ্যাঁ। উনি কি বলেছেন? কে? প্রদ্যুৎ কিশোর মানিক্য, যিনি তিপ্রা মথার যিনি সুপ্রিমো। আমি কারোর কিছু বলবো না, এটা তাদের ব্যাপার। তিপ্রা মথার ব্যানারে, হ্যাঁ, সমস্ত সমাজদ্রোহীরা ঐক্যবদ্ধ হইয়া এইভাবে করতেছে। এটা এডিসি ইলেকশনের পূর্বেও হয়েছে, পরেও হয়েছে। এডিসি ইলেকশনের পরে সময়ে তিনটা জেলাতে, খোয়াই, পশ্চিম ত্রিপুরা এবং সিপাহীজলাতে যে সন্ত্রাস হচ্ছে, এরকম আমি দেখি নাই। অনেকগুলো তো ইলেকশন দেখলাম, এরকম সন্ত্রাস আমি দেখি নাই। এখন আপনি কি চাইছেন? এই আপনার উপর যে আক্রমণটা হয়েছে, আপনি এখন কি চাইছেন? মানে আপনি কি প্রশাসনের দ্বারস্থ হওয়া, স্যার? আমি তো একটু আগে বললাম, এই যে হুলিগানিজমটাকে যদি বন্ধ করা না যায়, আগামী দিনে রাজ্যে, হ্যাঁ, সুষ্ঠু প্রশাসন, সুস্থ বাতাবরণ, জনগণের জীবন সম্পত্তি, এটাই প্রশ্ন হয়ে যাবে। ধন্যবাদ। Thwngkwrwng bodolrokni bising obo hai themrang akar laima belai nukjagwi tongkha tabuk. Bubagra samani tongo, mothani bising kebo themrang akar khe bono mothani rwkhlaijaknai. Tumungno kubui kubuino Tipra Mothani dagimung bai Montri NC Debbarmano choprojagwi tongkhe chopranairokno Tipra Mothani rwkhlaijaknai da swngmung tabuk khugo khugo lukurokni. Bisi kolok TTAADC seat sidur haphango hamkrai twijak yaksi bodol. Taklai kwrak kwrak bodolno mechenwi Tipra Motha kwplai khamplaio bo achukha. Bisi kolok TTAADC Sixth Schedule haphango khamplai twijak yaksi bodol. Taklai 2021 TTAADC Sixth Schedule amchaini chongmario kwrak kwrak bodolrokno mechenwi Tipra Motha kwplaini khamplaio achukha. Haphango phaimani yagulo TTAADC ponchayat rogo monetary committee khlaimungno twi juda juda swngmung achai tonglaimani, phiya joto kok banglaimarokno bisingtwi phano dophano hamkrai khlainani bagwi kwrwng kwrwng amchai rogo bwkhakste rogo TTAADC ponchayat rogo monetary committee khlaimungni samung chengwi rwjakha. Abo hai kheno Sandari Bazar bwkhaksini ADC ponchayat rogo monetary committee swi bwlai yapharkha ponchayat tangphangni yago Tipra Mothani kwtal committee ni adongrok. Phainai salni simi joto ADC village kami ponchayat rogo Tipra Mothani chongjak adongrok ponchayat ni hamkrai rwkjak joto samung tangnai hwnwi sakha. Sabo je ro Uttor Takmani ponchayat secretary sao je block BAC chairman authority rimani duita committee wngnai per block wng sao. Abo kunu abo nini guideline, nini government guideline kwrwi je BAC chairman boni miyad paijak bo ekjon je duita committee wngnai sai rwmani, hai khe sai rwmani chaya. Chwng abono accept bo khlaiya, wngbo wngla. Chwng sorkari babe jebabe notification chini Khumulwngni bar nokhorkha, abo hai khe chwng samung tangnai. Porikolpona jokhon motamuti ayang nini BDO o kagoj thangwi abo phai khangkhe chwng ma khangkhe chwng hand to hand ma khangkhe chwng aphano simi samung tangnai. ঠিক আছে? তো এই আপনারা development committee নির্বাচন আপনারা করছেন, এটা যদিও এটার মধ্যে মনে হয় জোনাল অফিসারের, chief executive officer Khumulwng থেকে অর্ডার দিছে এটা, ঠিক আছে? এটা জোনাল থেকেও আপনারা এটা কমিটি করার কথা বা বিএসি, যেহেতু ব্লকটা বিএসি, এডিসিটা এডিসি ভিলেজ, তো এই এখানে ব্লকও আপনারা একটা কমিটি থাকার কথা ছিল। তো সেই কমিটি আপনারা বানাই দিবা, আপনারা সেই অনুসারে কাজ করবেন, কিন্তু এটা নাই এখানে। তো আপনারা দিচ্ছেন, আমি আমার হায়ার অথরিটিরে এটা দেমু। হায়ার অথরিটি যে ইনস্ট্রাকশন দেয় আমারে, সেই ইনস্ট্রাকশন মতোই কাজ করবো। এতটুকু। যদি আপনাদের কমিটি অ্যাপ্রুভ হয়, তো নিশ্চয়ই আপনাদের সঙ্গে কাজ করতে হইবে আমারে। স্যার, আপনার নাম? চলতেছে আপাতত, এটা বন্ধ রাখো। কালকে থেকে যদি রেগা চলতেছে, চলো, চলবো। আর যতদিন পর্যন্ত হ্যান্ড ওভার না হয়, কেউ এখানে আমি রাজ্য সরকার, আমি এই ব্লক কাজ করতে পারবো না, বুঝলেন? দরকার হলে আপনারা করেন, দরকার সাহায্য লাগলে দুটো কল করে সাহায্য নেন। এটাই সেই। আর এখানে কোনো পার্টির লোক আইয়া এখান করতো না, যতদিন পর্যন্ত হ্যান্ড ওভার না হয়। আর যদি ধরা খায় যে তারা লেট করে কাজ করতে আছে, আপনারাও দেবেন করবেন, বুঝলেন? আমরা সব আইনিভাবে যাইব, যেভাবে কাগজ চাইতেছে, আপনারাও রাজ্য সরকারের কথা যদি উল্লেখ করে, তাহলে এটা তো সেন্ট্রালের কথা উল্লেখ করো। এটা রাজ্য সরকার, সেন্ট্রাল। সেন্ট্রালের লোক তো এডিসিতে জিতছে, রাজ্য সরকার চালাইতে আছে, আমরা বিজেপি এডিসি চালাইবো, আমরা কথা তো এটাই হইছে। আরে, আপনি কি তাই কথা বলেন না? তারা যেহেতু রেগুলার জমা দাও, কম্পিটেন্ট অথরিটি পাঠাও। আচ্ছা, ঠিক আছে। আপনি তো অ্যাপয়েন্ট করতে না পারে। আচ্ছা, ঠিক আছে, আপনারা জেডিও দিয়ে আমরা বিডিও স্যার একটা চিঠি দেওয়ান, বিডিও স্যার আমরা ইনফর্ম করবো। করে দিয়ে দেন, পরিচিত পাঠাও, তারা আপনারা বিডিও স্যার আমরা ইনফর্ম করবো, তো অনেকে ইনফর্ম করলে আমার বুঝছেন, দুইজন থাকলে মতানৈক্য একটু হইব, ঝামেলা হইতে পারে, কিন্তু আপনারা এডিসির মারফতে এডিসির যা ওয়ার্ক হইব, এডিসির আপনারা কমিটি দেওয়া হইব, দেখভাল করবে। কিন্তু যেহেতু পঞ্চায়েতটা এডিসি, ঠিক আছে, কিন্তু রাজ্য সরকারের ফান্ডে পুরোটা চলতেছে। রাজ্য সরকারের স্যার, এক মিনিট। রাজ্য সরকার তো ঠিক আছে, আপনার পঞ্চায়েত যে অফিস, এটা বিডিও স্যার একটা চিঠি দিলে, বিডিও স্যার এরপর আমরা একটা চিঠি দিব, এই ইনস্ট্রাকশন অনুসারে তারপর আমরা কাজ করবো। Authority, authority. তাহলে আমরা ব্লকের কাজ পাইতে হলে বিডিও স্যার করতে হইব। ব্লকের কাজ সবাই পাইব। পঞ্চায়েত এলাকার আমার যত জনগণ আছে, যারা মানে 18 ইয়ার্স। আপনি তো দুইটা লাইনে আনবো আমি। আপনার এখানে তো দুইটা লাইনে আইবো। একটা রাজ্য সরকারের ব্লকের মাধ্যমে আর একটা জোনালে। জোনালের মাধ্যমে আইবো। এরকমই তো ঘটনা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই দুইটার দিকে যে আনবো, এটা আমরা দুটার মধ্যে আমরা কি পারবো না কাজ করতে? অবশ্যই পারবো। পঞ্চায়েতের কাজ, আমরা এই পঞ্চায়েতটা তো পঞ্চায়েতে যা কাজ হইব, এই পঞ্চায়েতের এলাকার, এই পঞ্চায়েতে যারা বসবাসকারী বাসিন্দা আছে, সবাই তো কাজ করবে এটা। সবাই কাজ করবে। সবাই তো কাজ হইব। কাজটা করাবে কে? মানে কি করে যে স্যার, কাজটা করাবে কে? কাজটা করাবে কে বলতে গভর্নমেন্ট ইনস্ট্রাকশন দেবে, কাজ আমরা ইমপ্লিমেন্ট করবো। এই কমিটির ভিতরে সামায়িক, যদুয়ায়িক এটা কোনো বিষয় না। কমিটি হইলেই হইল। এখন যে বডি আছে, এই বডিরই সব কিছু কাজ করবে। হ্যাঁ, যদি আগের যে বডিরা কাজ করতো না। করতো না, বিষয়টা এরকম না। অ্যাকচুয়ালি দেখেন, অখনকার যেহেতু নির্বাচিত সদস্য নাই পঞ্চায়েতে, তো এই কাজকর্ম তো আটকে থাকনটা, এটা তো এলাকার মানুষের লেগেই লস। যদি এলাকার মধ্যে 2 টাকা, 5 টাকা, যাই 10 টাকা, যাই কাজ হয়, এলাকার মানুষের তো উন্নয়ন হইব। তো এই আমার কাজটা করতে হলে এলাকার মানুষের সার্বিক সহযোগিতা নিয়ে এসে গেল, যেভাবে কাজটা ইমপ্লিমেন্ট করতে পারি, এলাকায় মনিটরিং কমিটি তৈরি করা হয়েছে। Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission naiwi mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. जी सर, दूध का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Salkorok romwi twi kahamni jwngjal bai kubujak. Kaham twi ma nwngya, abohairok kwbangma thai amchai tongo Tiprasa hao. Hapangni bwkhaktwi maya sep sap, mayarokbo tongkho tabuk. Sal kolok romwi twi kahamni jwngjal bai kubuljak. Kaham twi ma nwngya, obo hairok kwbangma thai, kwbangma amchai Tripura hasteni Tiprasa kami amchairogo. Hapangni bwkhaktwi maya sep sap, obo hai kwbangma thai tongo. Phiya baksa baksa thairogo hapang tabuk kaham twini sep sap rwnani bagwi yapri semabo nukjagwi tongkha. Obo haino koktwma mokolo kwlaikha North Hangkor Damsera RD block bai khopjak Topchera parao. Kamini tong kosong lukurok kaham twi ma nwngya. Sal kolok romwi, bisi kolok romwi. Twisa rukungni thairogo hakor khuruse twi nwngwi ma tonglaijao. Thopsa thopsa twini bagwi sapung sal naising ma tonglaio. Gola thaya thaisa manani bagwi kamini bukhuksong bwrwirok bwtrang khe bachai ma tonglaio. Abo haini mangpilirokno twiwi thangnai salo koktwma khlaijakha. Thangnai salo kisa swkang koktwmani bisingtwi awi wngmani yagulo tabuk a amchaio water supply ni sep mana phaiching Topera jora kami khobwi gana gini kamini lukurok. O kamio khungsa water supply kol kainani bagwi samung chengwi rwjakha. Tabuk samung khlaijagwi tongo. Hakur khuribo paikha, twibo manjakha. Phiya samung khlaitani mungsa jwngjal kwrwi phano kebengmung achai tongkha. Abo wngkha lockdown ni bagwi jorao joto manwi khwnwirok jorao sokpai bailiya. Phiya salsa salnwini bisingono joto manwi sokpai baikhe samung doi khlaijaknai hwnwi sakha machine operator Devendra Parihar. मेरा नाम देवेंद्र परिहार है। मैं ऑपरेटर हूँ, राजस्थान का रहने वाला हूँ। हाँ, बोलो। और यहाँ मशीन लगाया है अपने यहाँ, ये कौन सा गांव है? तबजीराई परा। तबजीराई परा। तबजीराई परा। हाँ। तो यहाँ हमारा डेप्थ हो चुका है, ड्रिलिंग हो चुका है। और पानी की सतह भी अच्छी है, पानी भी मिल चुका है अंदर। ठीक है ना? और 2.5-3 हज़ार के आसपास या 5,000 के समथिंग लगभग इसमें है। और बाकी काम भी तरीके से हो चुका है। और अब केसिंग भर बाकी है, सो केसिंग आधी आ चुकी है। 10-15 केसिंग और आना है, सो थोड़ा पानी आने की वजह से और लॉकडाउन की वजह से काम थोड़ा हमारा विलंब पे है, कल तक ये काम होगा। बाकी बढ़िया है, सब ठीक है और गांव वालों की तरफ से भी सपोर्ट है, कोई दिक्कत नहीं है और एसडीओ साहब की तरफ से भी सपोर्ट है। और ठीक है, मीडियम काम चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। जो पानी अभी कितना फुट हुआ अभी? 930 फुट टोटल हो चुका है। 930 फुट। हाँ, आपका जो कुछ प्रॉब्लम होता है नहीं, काम के वजह में? कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बढ़िया, अच्छी कंडीशन से काम सक्सेस है, मतलब क्लियर मिला के। बाकी कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत नहीं ना? और आपका जो गाड़ी का जो सामान मिलता है पूरा? हाँ। कोरोना का वजह में? हाँ, थोड़ा विलंब होता है, तो कोरोना की वजह से थोड़ा समय पे नहीं मिल पा रहा है। तो आज मान लो बोले कि आज या कल में हम भिजवा रहे हैं, कल तक हमारा सामान यहाँ पर मटेरियल पहुँच जाएगा। थोड़ी लंबाई के हिसाब से और पानी आने की वजह से भी परेशानी आ जाती है, ज़्यादा वजनदार चीज़ निकालने में परेशानी आती है थोड़ी। कोई दिक्कत नहीं है पानी की वजह से, लेकिन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कल तक होगा ये काम। अभी जो आपका जो सामान अभी रास्ते में है क्या? हाँ, अभी वहाँ से अगरतला से हमारा सामान निकल चुका है, फिर वहाँ ऑफिस पे आएगा, ऑफिस से ये सामान यहाँ पटका होगा, कल तक होगा पटका यहाँ पे। Sal kolok kaham twi ma nwngya. Twisa rukungo hakor khur khurlaiwi thopsa thopsa twi naisinglangwi twi khoklaiwi nwnglaiwi ma tonglaimani tabukle kaham twi ma nwngsinai, tabukle twi kwbang mansinai. Obo hairok imang nukjak amchaini lukurok. Water supply machine kai tongmani paikha khe twi kaham ma nwngsinai a imang mukthang wngnani phaising Topejora kami khobwi gana ginini kamirokni lukurokni khao. Tiprasa baniya thwngnairok hasteo unwi beremo corona curfew rimani bagwi jotoni slai dera kha aguli amchaio kwrwng kwrwng thaio mwkhwtwng phanai Tiprasarok. Tiprasa baniya thwngnairok hasteo unwi beremo corona curfew rimani bagwi jotoni slai dera kha aguli amchaio kwrwng kwrwng thaio hatio mwkhwtwng phanai Tiprasarok. Unwi beremo corona curfew rima bai borokrok nokni ongkhor mayani bagwi hati rogo mwkhwtwng thaikwthwng phalwi mayani bagwi aguli amchaio mwkhwtwng phanai Tiprasarok jwngjal kwlaijak. Tamoni hwnba borok mwkhwtwng phalwi se bwsa bwtwi nukhung hukungni borokrokno chari khani tonimani, phiya hatio manwi phalwi mayani bagwi puji phano se tisanani dai. Mwkhwtwng naina bagwi Ambasa, Twidu, Ompi, Sechua, Khowai, Tulasikor, Gandachara, Jompuijala hai khe omhai hakchal hakchal achuk bachai thangna nango mwkhwtwng nainani bagwi. Abono hatio twi bera phaikhe borokrok paini kwrwini bagwi burung burungno ma khibo mwkhwtwngrokno. Haini bagwi aguli amchaio Tiprasa mwkhwtwng phanairok jwngjal kwlaijak. Agio khai hatio borok kwbang kwbangno nukjago, tabuk khai hatio bukcha borok se kwrwi mwkhwtwng phanairok. Repeat, borok se kwrwi mwkhwtwng phanairok simi se achuklaijak. Khwnai naidi Tiprasa baniya thwngnai borokni jwngjalno tei koktwma thumnairokno tamo sai khwnarikha. Chwng tabuk lockdown rwi rwi ekdom phalwi maya kuno maya haino mal kuno sinjago. Problem tongo chwngni. Tabuk tei ma rok borok pha phalwi maya. Tabuk se halo kaisa phalwi maya. Salo. Agi se onek khelamung. Kati kati mo tai no khali no boni lam bono. Ang na phugo phugo disi kali. Tang khani khani kri din dire enti. Abo ben chen. Mas dong no. Mas no mas. Ni kaya di din dire di kaya mas no. Kiri koroni bisingtwi thantokya phaitokya thaio phano kha torwi samung khlai tongo koktwma thumnairok. Tini Tripura Journalist Union ni wngwi Dharmanagar North District Press Club o khorok 19 koktwma thumnairokno press jacket rwjakha. আজকে কর্মরত সাংবাদিকদের জ্যাকেট প্রদান করা হইতেছে। তো এখানে সৌরভ ঘোষের যে জ্যাকেটটা অ্যালটমেন্ট হয়েছে, উনি সম্ভবত অনুপস্থিত বিশেষ কারণে। তো ওর পক্ষ হইয়া জ্যাকেটটা গ্রহণ করতে আছেন আমাদের ইউনিয়নের সদস্য অক্ষয়দীপ মজুমদার। Salkwrwk romwi Kokborok subject ni Assistant Professor seat creation ni bagwi choba khlai tongmani paithago chobani bwthai mankha Tripura dophani lukurok. Cabinet o Kokborokni kai 70 Assistant Professor seat snamjakha, saklai rwkha rwng tangbedekni montri Ratan Lal Nath. কিন্তু ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজ ডেভেলপমেন্টের জন্য ডিগ্রি কলেজে এই উদ্যোগ কখনো কেউ করেনি। For proposal of creation of and filling up 22 new post of assistant professor, Kokborok General Degree College under Education Higher Department. উচ্চশিক্ষা দপ্তরের অধীন যে কলেজগুলি 22টা ডিগ্রি কলেজে আছে, আমরা জানি বর্তমানে 7500-র মতো স্টুডেন্ট, 7500-র মতো স্টুডেন্ট রয়েছে যারা ডিগ্রি কলেজে পড়ছে। বর্তমানে তারা কিন্তু সবাই আমাদের কোনো রেগুলার কোনো রকম অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর তাদের জন্য নেই। এখন সব কিন্তু করা হচ্ছে, এটাকে কি বলে, আমরা যে লোক নিয়োগ করি, guest lecturer, guest lecturer মাধ্যমে এখন হচ্ছে, কিন্তু কখনো অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর সেই জন্য নিয়োগ হয়নি। এই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে। এবং আপনারা জানেন, ইউজিসি এখনও নেট স্লেট ককবরকের জন্য ঘোষণা করেনি। ইউজিসির কোনো রকম নেট স্লেটের কিছু নেই, কিন্তু দীর্ঘদিনের দাবি উপজাতি অংশের মানুষের যেন ককবরকের জন্য অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর নিয়োগ করা হয়, দীর্ঘদিনের দাবি। আমার কাছে কিছুদিন আগেও বিভিন্ন সংস্থা ডেপুটেশন দিয়ে গেছিল। আমরা সেই দাবির প্রতি গুরুত্ব দিয়ে আমাদের রাজ্য সরকার, আমরা 22টা assistant professor post অন্তত মিনিমাম যেন একজন করে যেন কলেজে থাকতে পারে, সেই জন্য আমরা এটা উদ্যোগ গ্রহণ করেছি। বর্তমানে foundation course and pass course, foundation course and pass course কলেজগুলিতে আছে, 7500-র মতো স্টুডেন্ট রয়েছে। এবং আপনারা জানেন যে এমবিবি, ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতেও কিন্তু post graduation course আছে। সেখানে গত কয়েক বছরে 224 জন কিন্তু master degree holder Kokborok pass হয়েছে। সুতরাং আমরা আশা করি টিপিএসসির মাধ্যমে এটা নেব, কিন্তু যেহেতু 224 জনের মতো পাস করা রয়েছে, আমরা আশা করি এটা পেয়ে যাব। এবং আমরা বর্তমানে আমাদের রাজ্যে 683 বিভিন্ন রকম স্যাংশন পোস্ট আছে বিভিন্ন রকমের। তো 683-র মধ্যে বর্তমানে আমাদের 414 জন অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর রয়েছে, total man in position. Sanction post in the discipline, that is 683 including plus including 22। আগে 661, এখন প্লাস 22, 683 হলো। এর মধ্যে 404 জন man in position. এর মধ্যে আমরা 40টি অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসরের পোস্টের জন্য অ্যাডভার্টাইজমেন্ট দিয়ে দিয়েছি এবং 31শে মে লাস্ট ডেট কাগজপত্র জমা দেওয়ার। বাংলাতে চারজন, ইংলিশে 10 জন, এডুকেশনে পাঁচজন, হিস্ট্রিতে পাঁচজন, পলিটিক্যাল সায়েন্স চারজন, সংস্কৃত four, human physiology চার, জুওলজি দুই এবং বোটানি দুই। এই 40 জনের জন্য already TPSC advertisement দিয়ে দিয়েছে এবং লাস্ট ডেট 31শে মে কাগজপত্র জমা দেওয়ার তারিখ। সুতরাং অতি সত্বর আমরা 40 জন পেয়ে যাব, প্লাস এই 22 জন আমরা আবার গতকাল মন্ত্রিসভা অনুমোদন দিয়েছে, সেটার জন্য আমরা প্রয়োজনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করেছি। সুতরাং এটা দীর্ঘদিনের দাবি, সেই দাবির পরিপ্রেক্ষিতে রাজ্য মন্ত্রিসভা এটা গুরুত্ব দিয়ে কালকে ক্যাবিনেট মঞ্জুরি দিয়েছে। সভার বৈঠকে 15,000 যারা degree last year, degree কোর্সের ফাইনাল ইয়ার, এরকম 40টা ইনস্টিটিউশন রয়েছে, তাদেরকে মুখ্যমন্ত্রী যুব যোগাযোগ যোজনার মাধ্যমে মোবাইল ফোনের জন্য 5,000 টাকা করে দেওয়ার সিদ্ধান্ত ঘোষণা করা হয়েছে, অ্যাপ্রুভাল দিয়েছে কালকে cabinet. Information Technology Department, Department of Industries and Commerce, Information Technology Department এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছে। এটা আমরা ক্ষমতা আসার আগে আমাদের ভিশন ডকুমেন্টসে উল্লেখ ছিল, যুবকদের মধ্যে আমরা মোবাইল ফোন, যুবকদের মোবাইল ফোনের ব্যবস্থা করব। এই জন্য আমরা একটা প্রকল্পর নাম দিয়েছি মুখ্যমন্ত্রী যুব যোগাযোগ যোজনা, যেটা আমরা ঘোষিত কর্মসূচি। গত বছর থেকে এটা শুরু হয়েছে। গত বছর 7,274 7274 জনকে এই প্রকল্পে মোবাইল দেওয়া হয়েছে এবং মোবাইলের দাম স্বরূপ 5000 টাকা করে দেওয়া হয়েছে। এই জন্য খরচ গেছে 3 কোটি 67 লক্ষ টাকা। এবার বাজেটে আমরা 7 কোটি 50 লক্ষ টাকা রেখেছি, যাতে 15,000 যুবককে এই স্কিমের আওতায় আনা যায়। তো 20-21 বছর থেকে শুরু হয়েছে, 20 অর্থ বছর থেকে শুরু হয়েছে, 21-22-এ এটা আবার আমরা কালকে, এবং সরকারি ডিগ্রি কলেজগুলি, সব সরকারি degree college, MBB college থেকে আরম্ভ করে 22টা যেমন ডিগ্রি কলেজ রয়েছে, এছাড়া টিআইটি রয়েছে, আগরতলা government medical college রয়েছে, Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology রয়েছে, college of agriculture রয়েছে, college of fisheries রয়েছে এবং college of veterinary AC&H এগুলো রয়েছে, ল কলেজ রয়েছে এবং art and craft, music college এবং institute of advance studies, যেটা আমরা ডায়েট বলি, College of Teacher Education, Regional College of Physical Education, MBB University, National Institute of Electronics and Information Technology যে এটা রয়েছে, এনআইটি রয়েছে, ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি রয়েছে, Tribal Research and Cultural Institute রয়েছে সুপারিবাগান, এবং tribal Koch music college Khumulwng. এই 40টা ইনস্টিটিউশন আমরা এটা গত বছরও দিয়েছি, এবছরও, এবছর আরও বেশি সংখ্যক টাকা রেখেছি যাতে যুবকদের এটা দেওয়া যায়, যে দিয়ে যারা, তারা যেন বিভিন্ন রকম সুবিধা এর দেওয়ার ফলে তারা যেন বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা নিতে পারে এই মোবাইলের মাধ্যমে। এটা আমরা কালকে মন্ত্রিসভার ক্যাবিনেট, মন্ত্রিসভার বৈঠকে এটা সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে। এই জন্য আপনার অবগতির জন্য জানালাম। টাকা রাখা হয়েছে 7 কোটি 50 লক্ষ টাকা। গতবার টার্গেট ছিল বেশি, কিন্তু টার্গেট অনুযায়ী সেরকমভাবে আসেনি, করোনার কারণে হোক, যে কোনো কারণে হোক, সেটা আসেনি। কিন্তু there is a huge popularity of the scheme and also the need for a smartphone in this digitally connected world cannot be overemphasized. The smartphone is very much helpful in opening up the huge opportunities for developing skills, finding resources to enhance knowledge and availing employment opportunities. এই জন্য এই স্কিমটা করা হয়েছে। এই স্কিমের মাধ্যমে আমরা তাদেরকে এই যে প্রকল্প, এই প্রকল্প সারা রাজ্যে এটা খুব মানে আকর্ষণীয় প্রকল্প এবং যুবকদের মধ্যে এটা একটা স্বতঃস্ফূর্ততা দেখা গিয়েছে। সেই জন্য এবার আমরা সংখ্যাটাকে আরও বাড়িয়ে দিয়েছি। Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya. Wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hands-on Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai phai ba. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Simna Ishan Chaudhary kamini khoroksa sikla mung Nirmal Debbarma bo tabuk kwmajak. Salmari ba nogo khwnai rawi tubui nokni ongkhor thangmani tini bai saltam kakha nogo sogwiya. Biyang thangkha tamo wngkha uanalaijak nukhungni buma bupha takhuk bukhuk song. Nirmal Debbarma saltam kawi nogo sogwiyani bagwi Sundartila outpost thanao mising diary bo khlaijakha. Koktwmao boni nukhungni borokni khuktwi saimankha bo kisa kobor swk hai borok. Boni umor bisi thamchisa kakha, agio bo borok kaham tongmanino bui bai hamya khlaijakmani bagwi tabuk kobor swk hai wngwi tongkha. Bono je thaio tongmung kebo nugwi tongkhe boni nukhungni borok bai kwrwngnani bagwi kokduk number 8848888106 tei kaisa number 8837433201. Hambai belai belai kheno, nong thani kaisa kobongmung, thanai 17 tarik simi chini parani sikla khoroksa tabuk bo maya kho, bini bumung khai Nirmal Debbarma, para Ishan Chaudhary para, Sidai Mohanpur PS, tei Simna area khai post office Dargomora kebo bono nugwi tong hwnkhe norok bono romwi narwk tongdi, tei chwng bini photo no bo screen o upload khai rinai. Aswkno hambai, chwng tabuk PS o police station o chwng wngkha rina thang tongo, FIR khaina thang tongo, aboni bagwi norok jai jai khe kisa nukma nuk hwnkhe bono kasui narwk tongdi. Chwng tabuk Sundartila outpost o Nirmal Debbarma ni bagwi file case khaikha, aboni bagwi je nuknai norok bono narwgwi tongdi, tei bini photo sininani bagwi chwng screen o rwnai, tei contact number bo rwnai, o contact number o phone khai hodi bono rutugwi mankhe, tei amswkno nokni bagwi koimung norok kisa nukha hwnkhe bono narwgwi tongjabaidi. Aguli simiya kami amchai bo tabuk khai sikong akarlaijak, bike, wak, twi, motor rok khokjago hwnwi khwnamani tabuk khai kubun sudo se yakar lailiya. Kamini bwrwi bororok masa maknwi pun rirai rang kisa misa ajilai tonglaimani tabuk khe hor mwnago nok kunao khajak pun nokni pun sudo se khoklai tonglaisio. Aguli simi se khwnamani tabuk khe aguli simi liya, aguli bakhogwi tabuk khe kami kami o bo sikok akarjak. Bike, wak, twi, motor rok akorok khokjakmani koktwma khwnamani tabuk khe pun sudo se yakarliya sikok rok. Kamini bwrwi borok rok masa maknwi pun rilaiwi rang kisa misa aji tonglaimani tabuk khe hor mwnakni jorao nukya jorao pun khokmani sudo se patimung sal brum brum tabuk kami amchaio. Khwna khe kwmang sana kwrwi tei mungsa sana se kwrwi, tamni hwnba sakni kolomtwi khiklaiwi buni ajima, buni rima bwthai chanani biyal kwrwi, rutuknai biyal kwrwi ha sakao. Magwnang borok mano totra phologwi rutuknai mang se kwbang. Patimung thangnai 14 salmari kwrak sal horni. Thangnai horo Mandwi Twikalai bai Manikong kamio kwrwng kwrwng khungbrwi nukhungni maksini pun khokjakha. Koktwma manwi thangwi sogwikha Mandwi PS ni police. Patimani rwgwi pun khokjaknai nukhungni bororok no swngwi sawi mankha. Kisa misa nogo tongtwtwi mal mata rilaiwi rang aji tonglaijakmani pun rilaimani, phiya sikok rok bai khogwi twlangjakha. Masa masani hatio rang morok kaono khok basai swk. Sikok rokni obo hai tongmungno sejamung phunukha kami amchaini takhuk bukhuk song. Obo hai khai khe dophao hamkrai bahai khe wngnai. Naimwthang rokno bo kok kwchar kha. Obo hai khe sikok akar tongmani phaiching kisa jai khe mokol kaichomnani. Hwnkhe tini hwnkhe omo bo khumano motoya. Koko omono o bokotong duri no sokogwi twlangmani twlangkha ta. Hwnkhe tini omo dui bai mai chana naiphuru khai cha nuka chana naiphuru khai bo mai chana chatwtwi nahakha ta. Khai ni ai matong buma nini pun biyang thaka. Hai khajak lasa naiphi nukliya hwnkhe ang burum baram ba se naiphikha ta. Koita rokom khna ba emne? Emne bo bas duita rokni da wngkha bwkha mo sai maliya. Ko bo mai chana phuru hwnkhe ko arita rok tam kha ta. Horni 2:30. Bo mai cha phuru, kaphuru bo nukliya ta. Mani nukliya. Dui bai mai cha khana, cha o nungjak ba mai cha maliya, mai cha siwana. Ma tongo ma kai nuka chainai, srwng srwng hwnwi bo nuka chana phaiphuru kai chatwtwi nahakha ta. Koita kwma kha emne no? Eko masa pun kotorma kwma kha ta. Uma. Hwnkhe amo koita bo babo tang na bo to saimaya. Phung ai nukha bokotong bukcha naituk laikha, tali nang thaka naituk bai mani horo maya. Oh, nini mung kisa sakha tamo wngkha? Arti. Oh, no o parani mung khe tamo? Twikhwlai. Oh, Mandwi area na? Acha. Age no Manikong tongo, ani Manikong paro khaska, hwnkhe tangkha ani jaga ang. Hor thanaio ani pun bo mangni khokjakha. Erpore ayang Twikhwlai ni simi phaimani Manikong jora 7ta porjonto pun khokjakha. Mane 7ta pun khokjak? 7ta pun khokjakha ta. Hwnkhe chini para o, chini o Debbarma rok bahai khe develop wngna hwnwi. Amtwi khe khoklaiwi? Khoklaiwi. Tai khwnao ka gasiya o bo 6ta khokjakha. Pun. Hwnkhe erpore chini oro hwnkha hwnkhe Twikhwlai bai Manikong miliwi eko 7ta khokjakha ta pun. Norok tabuk kebno le sondeho tong? Sondeho to kwrwi, haiphano parani borok rok tong manan hai tong ta. Mane nok sam nogo pun tong sai maya? Ani omo to miya si tuma bwla pun. Horsa si tuku. Hwnkhe o khokjakma din bai khe horni kakhamo ta. Miya bai khe horni wngkhamo ta. Horni wngkhamo ta. Emne koita rok khokjak khna? Emne dui, aro wngko Twikhwlai khwnama hwnkhe eko 1:30 somoi kwma pun. Hwnkhe ani oro phaija phaiya hwnkhe ba 2ta rok no tam khwna hai ma tongkha. Emne o pun je tak punsa buthar kwlangjakma khe nong nini da? Ani no, buino bagi rimani abo hwnkhe. Tai nokni bo mangni kwlangjakha. Khe emne? Buthari bono khe twlang jakliya? Bono khe kwlang thangkha oro, ani oro mangni malangmani pore khe kwlang thangkha bono khe. Ani sikon hwnwi da kwlang thangkha? Sikon hwnwi kwlang thangkha ta. 1.5 mas kaya khungkha. Hwnkhe kwlang thangkha ta, bumano khe twlang thangkha. Hwnkhe ani oro le kotor mangni malang thangkha bwla. Abono lukurokno tamo sana muchung? Lukurokno sana muchungo, amo hai hwnkha khe bahai khe chini wngko Debbarma rok develop wng manai, abono ta. Tai tabuk to drugs bai kwbangma nukjak, chalaimani nukjak. Chalaimani aborokno sondeho khaikha, aborokno phalkana. Tai se lockdown hwnkhe, aborok ta khokmani chaya hinwi ang ma sata lukurokno. Emni drugs chanai rok. Drugs chanai rokno hai tong ta kha khaikha. Emni para rogo drugs chanai rok tongo. Para rogo to sai maya, chara cha, chara chaya, chini bwskang to cha chaya, hwnkhe bai khe sai mani ba. Hwnkhe side by tong borok da cha. Tong de. Sai maya ta. Ama se hai khe khojak hwnkhe chwng bai khe chini songsar develop wngnai. Abono amtwi khe khokmani no ang khai chajak ya ta, je khoknai rokno bo khokya tongkha, hwnkhe belai kheno ang hamjak ta. Bwrwi bwsani income wng tongma bwle abo to wak tong diwi. Khoksa khuksa phano agi tongmani. Hwnkhe obo se khokjak hwnkhe le chwng bahai khe le develop wngnai ba. O khoknai rokno bo ang khe kok kwchana muchung ta, khokya tongkha hwnkhe belai no chao khaikha. Buini nok nukhung. Buini nok nukhung bo kaisa wng tong thang bwle nosto wng thang ya de ba. Omo hai khe se khoksa khuksa ajiwi se nini hamya chaya wngwi bo chwng nai tongo, nini porinani thani bo chubai tongo. Mane oborok phalwi phano? Oborokno phalwi ta. Phalwi tongo, nini oro bo khogo, nini oro bo khogo. Amtwi khe khogwi se wng kwlai hwnkhe bahai khe chwng develop wng manai hwno. Amtwi khe le maya ta, chini songsar rok bo chwng chalok thang maya ta. Khoksa khuksa ajimano se amtwi khe wngkukjago hwnkhe, khokjago hwnkhe, masa ya mangnwi ya satta. Abo thwng tongma kok da. Mane satta hwnkhe onekta onek khe kam sugwi thang bwle. Masa masa se tabuk 5000 rok. Hwnkhe ani obo mangnwi, aro bo mangnwi, oro bo mangnwi, hwnkhe bo satta pun khe thwng tongma kok da. Hwnkhe 5000 khe 5000 pai. Omo hai khe chwng khoksa khuksa aji tongmano se hai khe wngkho hwnkhe bahai khe wngsa. Abono khoknai rokno ang kok kwchana muchungo, khokya tong kha khe belai no chao. Emne nini mung khe? Ani mung khe Sushmita Debbarma. Para? Para mani. Emne nong PS rok, mane PS khe bobo? Manda. Prosason le tam hwnwi sana muchung? Mane police prosason rokno tini hai thangma nukha. Police rokno bo sana muchungjago. Obo rokno kisa naising khai tongkhe belai no chao. Chini jonosadharon rokno ta. Police prosason rokno to check khai bo thangkha ta to khai nai. Romna hinwi sa. Romna hinwi to sao, manjak kha ta. Romna hinwi sao ta. Hwnkhe oro police prosason ni kunu gabilota rok nuk? Kunu gabilota to nukya bla, nai no thang bla, swiya koi no thang bla. Emne horogo guri borok? Horogo bo buda guri abole ang bo nai bo tongjak ya ba. Emne tak to lockdown, curfew rwjak. Curfew somoi rogo kunu horogo keb rok berai? Chini yang gari rok phaio, gari rok belai kheno. Chini o Manikung, Tikoloi, gari khe belai laisio, hor borok hwnkhe no phaio. Buithuma jora. Emne koita somoi rogo gari rok emne laisio? Iko 1ta rok simi no abo suru wng thanai. Horni simi? Horni simi khe olo khe ayang aisuk hwnkhe khe pai thang ta. Emne a gari rok da wngna? A gari rok no hai sondeho khai ta khai. Salogo ba agi bo Tikoloi o, chini Manikungo khokjak kha bo. Oko punjua mangnwi, ani bo ponchuk aphuru bo gari kotorma khokjak kha. Hwnkhe masa ba dok khokjak phano thangsi tong hinwi ang uansukmani. Ta khe masa ya mangnwi ya. Ani pun mamang se soi satta moto khokjak kha. Tabuk ani simi se. Hwnkhe tabuk Tikoloi bai Manikung simi hwnkhe tabuk satta. Hwnkhe agin sohor wngkha tei kwbangma tongkha. Kwbangma tongo. Oro labar rok bo khokjak hinwi khna o para o. Labar bo khokjak kha, motor khokjago. Omo hai rok ta. Abo norok bwskangni salo tamo hwnwi, mane kwrak bai tamo khe bujolainai norok? Iko chini parani tabuk tamo hwnai chini kaisa TSR camp hwnwi achukjak tongo. Bono no chwng khe sao tai ko. Horo je gari phainai rokno kisa norok to duty tong bwle nong duty. Hwnkhe nong tongmani kunu wngko se kwrwi. Norok jodi duty tongwi jodi norok naikolma kwrwi hwnkha khe bahai khe le chini o parani. Parani develop wngmai nai ba. Norok kunu phan se ko sai se maya gari laimani rok. Abono duty tongnai rokno kisa wngko khel khaidi haida. Se sajak kha bongno? Bongno eko sawi ni rikha. Tini? Tini. Borok tamo hwn? Borok de. Borok hwnkhe chini nong song se sai man ba, abo khnaya ko. Borok sa swnglaijak ya ko. Tini horo horni 2tani somoyo pun kwmakha ang swtwini bachaui, bachai naimani pun nukliya. Tei side side o ongkhorwi naimani phone jaga khobor manliya. Ayang dogan jora thangkha, ayang bo thangkha, phone jaga nukliya. Tarpore khobor mankha ayang Tikoloini bo kwmao hwnwi. Emni total milogwi koita rok kwma khna? Total kwmakha chini parani tinini kwmamani Satta total. Satta. Kemno sondeho rok tong? Chini para o to sondeho kwrwi. Gani no gana ni tei kaisa ko dani toni. Bini bo masa kwmakha. Abo sohokari no romjak o satta. Borok bujaknai tokjaknai. Kothin wngkha mannai. Mane sasti mannai. Sasti mannai. Chwng public rok bo abo yakar glak. Ahai ta. Apni mung khe? Ani mung khe Kajol Debbarma. Para khe Manikung na? Manikung para. Mal mata rilaiwi phalaiwi jorao o rang baino bwsa bwtwirokni lekha porani bagwi rang swbai laijao kami amchaini bukhuksong. Aswk sal kolok romwi bwswk naikani khwlaiwi pun rilaimani, tor rwmani, cha rwmani, khan rwmani. Torkha hwnkha khe phalwi a rang bai hai khainai, irai khainai imang rajak tongmani, phiya sikorokni jarwi a imang baijak, yak bukcha wngjak kamini bukhuksong. Sabo bo khoka siya. Haini bai sikokrokno hai ta khlaijadi hwnwi kok kwcharkha kamini bukhuksong. Para hani nobar chobasong tini Agartala o tonwi kwlangkha tei kaibachi da type oxygen cylinder. Bharat hani nobar chobasong tini Agartala o tonwi kwlangkha tei kaibachi da type oxygen cylinder. Tabuk bai jotoi kai sara bachi oxygen cylinder Tripura hasteo sokpaikha. Corona bemuk saknaimung twiwi o oxygen cylinder samungo nangnai. Logi nangkukmani bithi bwrai bo sokpaikha. Abo hai chubachuni bagwi Montri Bokhorok Narendra Modi no hambai rwkha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb. Bishalgarh Mahadev Bari lahar patimungo sak derakha Semol Das tei boni nukhungni bororok. Bishalgarh Mahadev Bari lahar patimungo sak derakha Semol Das tei boni nukhungni bororok. Koktwmao saimankha Bishalgarh ni wngwi Melagarh ni simi Agartala Subhas Nagar o phai tongma jorao lahar patikha. Bishalgarh Mahadev Bari amchai ganao phai bike philjagwi thangkha Semol Das. Yago boni nukhungni bororok hor bwtharwi bini rok koktwma rohorkha. Hor bwtharnairok phaiwi Semol Das tei boni nukhungni borokno Bishalgarh sak hamnogo twlang thangkha. Twlang thangmani yago sak hamnaino bini bokhorok belai chut chajaknani bagwi bono Agartala GB sak hamnogo refer khai rohorkha. Lahar patima jorao Semol Das chuak kwphai hwnwi saimankha. তো আমরা fire service staff, আমরা এক্ষণে আমরা এই ফোনে খবর পেলাম, আমরা গেলাম, যাওয়ার পর আমরা দুইজন আনলাম আমরা। কোন জায়গা থেকে? ইয়া, যে বড় মহাদেব দাস আছে, ওখান থেকে। নৌকাঘাট। হ্যাঁ। কই যেতেন আসলেন আপনারা? হ্যাঁ? আপনার কি হয়? খাইছে না। খাইছে না, গন্ধের সঙ্গে তো কি? আপনার কি হয়? আমার স্বামী। কই যেতেন আসলেন? ওই আগরতলা সুভাষ নগর। কইতে আসলেন? মেলা করতে। তার নাম কিতা? শ্যামল দাস। হ্যাঁ? শ্যামল দাস। কি আসলো? বাড়ি আসলো। ওই একা কই পড়ছে না বাড়ি? না, না, আমিও পড়ছি। কি ওখানে বাড়ি গেছে, আমি নিজেও করতে পারিনি। ও, আপনি আসলেন ব্যাগে? হ্যাঁ। আপনি ব্যথা পাইছেন কোনো? ওই তো আতো খাইছি আর মাথা খাইছি। সাইকেলটা কই? সাইকেলটা রয়েছে বিশালগড়ের দিকে। গোবিন্দ বিশ্বাস। কি হয়েছে বাড়িতে? আমি তো কিছু কইতে পারি না। আমি রাত্রেবেলা, আমি সন্ধ্যার সময় ঘুমাই রইছি, আমার একদল লোক গেল, দীপ্তনু আর বিজয় বিশ্বাস, তারা বিশাল বাহিনী গেল, গিয়ে সেটা কিছু কোয়া নাই, বাড়তি নাই, আমার হাত থেকে মোবাইলটা ছিনতাই করে লইয়া নিল, গলাতে একটা সোনার চেইন আসলো, ওইটা নিল গা। নিয়ে সেটা কোনো কথা নাই, এই মাইর ধরে আরম্ভ করলো, কিল, ঘুষি, মুড়া, এবং লোহার পাইপ লয়ে গেছে, তেউরাল টেউরাল অনেক কিছু তারা হাতিয়ার লয়ে গেছে, নানচাক্কু লয়ে গেছে। গিয়া সেরা আমরারে মাইর ধুইর কইরা এলাকাবাসী আওয়ার আগেই তারা আইয়া পড়ছে। এটা রাত্র কয়টায় ঘটনাটা? রাত্র আনুমানিক 8টা। এই জায়গাটার নাম কি? এটার নাম পূর্ব গোকুলনগর। ও, মানে যারা হামলা করছে তারা তো আপনি নিশ্চয়ই চিনেন? চিনি। আপনারা কি তার বিরুদ্ধে কেস করবেন? হ্যাঁ, করব। হ্যাঁ, করব। Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका जूस। Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana tei restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का नाम लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi Chayawai Sranjati Kokborok Koktwma TV channel.